إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ سالم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu halaman 12. Halaman 12 arti niat, ya kah? Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun an-niyatu qasdu syai'i muqtaranan bi fi'lihi wa mahaluha al-qalbu wa talaffudu biha sunnatun wa waqtuha inda ghusli awwali juz'in minal wajhi wa tartibu alla yuqaddima udwan ala udwin. Arti niat, niat ialah menyengaja. Arti menyengaja itu ada beisi kasadaran, menyengaja ngarannya. Arti niat ialah menyengaja mengerjakan suatu perkara disertai, arti disertai itu beimbai bersamaan dengan perbuatan, dan tempatnya niat itu adalah di dalam hati, dan mengucapkan lapas niat itu hukumnya sunnat. Dan waktu niat wudu ialah ketika memulai mencuci atau membasuh sebahagian daripada muka. Nah, jadi kita penting benar ini membicarakan masalah niat. Nangaran niat itu dulu nang nyata di dalam hati. Niat ngarannya kada boleh nang bakarimut muntung. Misalnya hendak baudu bakarimut muntung saja kok baudu. Nah, kada boleh itu. Ini pina viral bana pinanya nih. Masalah niat nih nah. Jadi nangaran niat itu andaknya di dalam hati. Karena sudah tertulis di dalam kitab-kitab fiqih, yaitu wa mahalluha, dan bermula tempatnya niat itu al-qalbu, di dalam hati. Jadi kada boleh muntung mong bakarimut-kerimut tu nah. Bahasa Indonesia apa itulah bakarimut tu ya. Pembakal. Bakarimut bang lah, ada boleh tu bakarimut. Nah, jadi andaknya di dalam hati. Dan yang dinamakan niat itu jasidin menyengaja mengerjakan suatu perkara disertai, arti disertai itu
beimbai dengan perbuatannya dan dan perbuatannya. Misal contoh, kita hendak berwudu misalnya. Nah, jadi kita membasuh ketika hendak berwudu itu berniatnya ketika memulai membasuh sebahagian daripada muka, ya kalau. Nah, di waktu air tadi menyentuh wajah kita atau muka kita, maka disitulah kita berniat di dalam hati sahajaku berwudu. Nah, jadi sah sudah wudunya. Kada boleh umpama berniat berdahulu. Nah, berniat berdahulu tuh contohnya sahajaku berwudu aja. Hanyar dibasuhnya muhanya, berarti terdahulu berniat daripada membasuh muha. Berarti itu lain niat jarsidin. Sedangkan niat itu tak imbai lawan gawiannya. Atau pulang contohnya basuh muha berdahulu, misalnya hendak berwudu nih. Tuntung membasuh muha hanyar di hati sahajaku berwudu. Nah, itu lain niat juga ngarannya. Itu ngarannya tadahulu membasuh muha daripada berniat. Nah, ngaran niat itu mengerjakan suatu perkara beimbai dengan perbuatannya. Nah, jelaskah? Nah, itu ya kah? Sama kita sembahyang dolah kan nang nyata rancak tagawi kita ya kalau berwudu sembahyang. Maka sembahyang itu awal niatnya itu ketika kita takbiratul ihram. Di waktu Allahu Akbar. Nah, mulai alif sampai ro, disitulah kita meletakkan niat. Umpama sembahyang zuhur misalnya sahajaku sembahyang fardu zuhur. Umpama seorangan yang ke situ aja toh. Jadi kada tapi was-was benar nang 4 kali takbir aja. Ya kah? Menghadap kiblat karena Allah Ta'ala itu sunat aja. Biar kada dibuat kada apa-apa entah. Asal tak buat qasad, ta'arud, ta'yin. Nah, ini harusnya supaya kita kada bawa was-was. Tapi hati-hati juga nampi laju bana takbir tuh. Bilainya kada mengerti masalah qasad, ta'arud, ta'yin, kada kawa kita miringi Allahu Akbar aja. Takuni dulunya mengerti lah masalah qasad, ta'arud, ta'yin. Bila 3 macam ini kada mengerti, kada kawa kita mengikuti. Itu mazhab sakangarnya, saka hendak. Nah, jadi nangaran qasad, ta'arud, ta'yin misalnya sembahyang fardu zuhur. Niatnya ketika kita mengangkat takbir tadi ya kalau Allahu Akbar mulai alif sampai bar. Sahajaku sembahyang qasad ngarannya tak. Sahajaku sembahyang fardu ta'arud ngarannya bahasa Arabnya. Zuhur berarti ta'yin. Sahajaku sembahyang fardu zuhur. Maka 3 kalimat ning ini nah pembakalan adalah bilanya luput daripada 3 ini kada sah tu sembahyang. Sahajaku sembahyang qasad dah, ta'arud fardu zuhur. Sahajaku sembahyang fardu zuhur. Ini umpama seorangan. Itu niatnya. Jadi kada terlalu bawa was-was benar. Allahu Akbar. Handap jakla. Nah, jadi harus bilanya nangka ini bang. Sahajaku sembahyang zuhur. Salah pembakal. Urang nih sembahyang zuhur. Sahajaku sembahyang zuhur. Salah. Ayo. Hah? Guru. PRT bang, nah PRT mana nih?
Sahajaku sembahyang zuhur sah. Amunnya ulun pandir ulun tadi pian kau menangkap paham tuh pian. Sahajaku sembahyang zuhur pian seorangan ja. Sah lah sembahyang. Hah? Anu amang yanto bang. Bon. Sahajaku sembahyang zuhur Allah sah lah. Hah? Kada sah kah? Kenapa? Karena tertinggal pardunya tertinggal. Nah, jelas ya. Nah, pardunya. Jadi wajib tuh qasad ta'arud ta'yin. Sahajaku sembahyang pardu zuhur. Sahajaku sembahyang pardu asar. Umpama seorangan lah sahajaku sembahyang pardu maghrib. Nah, itu tak. 3 kalimat tuh pembekalan. 3. Oh, ada. Bismillah. Ya kan, nah, jadi kita harus tahu tuh. Jangan sampai kada tahu tuh. Sahajaku sembahyang fardu subuh menjadi makmum. Nah, bilanya bertambah tak? Sahajaku sembahyang fardu subuh menjadi imam. Cuma di sini balempang lagi lah. Cuma berdahulu kita. Nah, jadi bila orang tuh laju benar takbir takuni dulu. Masalah qasad ta'arud ta'yin paham gak kadanya? Munnya Allahu Akbar. Lajunya ikam nih bertakbir. Nah, pengen diingat Allah pangjar. Bah, ketinggian neng itu. Jadi harus paham dulu. Syariatnya harus kita gunakan juga. Jelas kan? Nah, jadi kayak apa tadi sumpama sembahyang fardu zuhur niatnya nah kayak apa tadi? Ayo Pak RT. Ulun hendak sembahyang asar kayak apa niatnya? Sahajaku sembahyang fardu asar. Nah, kayak itu tah. Nah, ente tahu Haji Muhyar dah. Kita Imam Syafi'i Bang ya Allah lah. Karena mau sembarangan langsung mencapat-capat aja. Harus ada qasad, ta'arud, ta'yin. 3 itu sembahyang fardu, jangan tertinggal 3 macam itu tadi. Dan kemudian itu pun juga takbir tadi di waktu apa takbiratul ihram yang pertama tadi juga umpama sembahyang fardu zuhur Allahu Akbar di hati lah sahajaku sembahyang fardu zuhur. Nah, di situ mana kada boleh umpama bedahulu di hati sahajaku sembahyang fardu zuhur Allahu Akbar aja. Nah, berarti kada tepi imbai kada dapat imbai atau takbir berdahulu Allahu Akbar hanya berniat sahajaku sembahyang fardu zuhur sah lah kada sah karena kada tapain imbai no mantap deh pembakal nah jelas kah lah. Nah sama ya kalau lah kita apalagi nih puasa tuh. Nah jika kawa puasa kita imbah tuntung. Cuma puasa ini panjang peng waktu niatnya. Boleh berniat mulai masuk waktu maghrib sampai waktu imsak. Nah itu boleh kita menandak niat di mana. Jadi panjang benar dan kebiasaan kita dilanggar-langgar atau di masjid-masjid itu kalau bisa ada yang memimpin di waktu berniat tadi tuntung sembahyang witir ya kalau jadi bismillahirrahmanirrahim ya nawaitu shauma gadin ya kalau nah ini itu hukumnya sunat aja. Nang nawaitu shauma gadin an adai fardhi syahri ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Kaina sekong nang mairitakan misalnya pembakal misalnya jersidin nah lah aku mairitakan nama memimpinakan iringi celah di dalam hati sahajaku puasa esok hari daripada menunaikan
fardu bulan Ramadan karena Allah Ta'ala. Nah kayak itu tuh. Jadi jangan langsung mbah nawaitu sauma gadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala, itu harus ada diberi jarak dulu untuk 10 detik kah. Jangan langsung Allahumma sholli apabila berniatnya. Nah ini kekeliruan kita di masjid-masjid, di langgar-langgar. Jadi mbah tuntung berniat itu beranai dulu. Munnya kada hendak dipimpin juga. Nah, 10 detik atau 8 detik sekira orang kau bani. Sedangkan nawaitu sauma gadin itu hukumnya sunnat. Nah, jelas kah? Nah, minum air dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kah? Nah kemudian misalnya pelang apa? Mandi wajib ya kalau nah terpakai aja tuh. Nah terpakai bukan aja membakar. Nyaring sih jawabannya. Iya. Nah jadi kai gak ada dana. Jadi mandi wajib itu ini belum lumpang lagi kisahnya lah, cuma kada apa-apa kita berdahulu. Nang bagus itu sebelum mandi wajib itu baju orang bahari bakubah dulu, dibasuh dulu awak. Sebaratan awaknya dibasuh dulu lawan air mutlak. Kalau ya ada najis di awak. Nah, hanya berniat. Adapun mandi wajib itu terserah aja niatnya. Hendak mulai kepala kada apa-apa. Hendak mulai batis tangan kah. Asal di waktu air menyentuh anggota badan kita. Maka disitulah kita meletakkan niat sahajaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Yang abdalnya mulai atas. Nah jadi abdalnya mulai atas. Tapi boleh aja mulai tangan. Boleh aja juga. Nah jadi nyaman jelah mohon hakun belajar tuh. Sahajaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Sekira kita nang nyaman aja. Ya ada juga nang panjang ya kalau nawaitu lugusla aja lirabbil hadasil akbari fardhan lillahi ta'ala. Sahajaku mandi untuk mengangkatkan hadas besar bagi sekalian tubuh fardu karena Allah Ta'ala. Kalau pina bawaswas kepanjangan nah nang handap aja sahajaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala. Nah, bolehlah aja mandi wajib tuh becicil, boleh aja juga. Misalnya malam pembakalan, imbah kawin ya kalau supan ketahuan mintuha, yes, mandi nyokornya lulusan pesantren, mandi separohnya, kepala ingkas pinggang sini, iya, boleh aja kan bapak. Kayaknya subuh hanya disambung pulang separohnya, maka itu boleh. Karena apa? Nah itu boleh bakar ridit lah amonnya mandi wajib tuh. Kenapa aja jadi nang kayak itu ikam? Aduh nda supan bener lo mintuha aja. Jadi jangan kawan gak usah supan lo mintuha banget lagi pada ikam lagi. Iya udah supan. Pon. Inggih boleh aja. Inggih separuh dulu. Hanya separuhnya pulang supan ketahuan mintuha ya kalau padahal mintuhanya banget juga kalau supan ya kalau sama aja. Nah ya karena jadi bagus masalah niatnya kita mengetahui. Nah bahkan nang sunat apa nang mubah nang harus tuh nah bagus kita niatakan nang kayak makan minum ya kalau apa guring kita niatakan sagan ibadah. Nah jadi bapak hala tuh nang ranjak
kita kada ketahui lah. Ini penting masalah niatnya. Ketika menyiang iwak tuh nah ini bebiniannya mudahan mendengar bebinian di rumah-rumah nah. Apabila niat kita menyiang iwak tadilah niatnya hendak memberasihi, kan iwak tuh berdarah kada. Nah, maka wajib sampai berasih. Bila kada berasih, tamakan najis toh. Ini guru-guru di Martapura melajari, masya Allah lahan ilmu tuh. Jadi niatnya nang kayak apa? Di waktu, apalagi iwak patennya. Nah, di waktu kita menyiang iwak tadi niatnya sagan bemasak. Nah, seandainya ada darah juga di iwak situ sudah diberasihi, sudah ada juga darah, maapu dimaafkan aja. Nah, itu pentingnya kalau lah mudahannya mendengar nah bebinian-bebinian yang di rumah-rumah kasihan laki kita makan najis terus kena. Nah, ya kah? Wan. Nah, ayam. Nah, bisa ada kalau jadi niatnya sagan bemasak. Kalau niatnya sagan membersihi wajib sampai bersih. Nah, itu niatnya tah. Diniatakan, masya Allah, ngaran niat ini luar biasa. Mudahannya kita diingatkan terus ya Allah. Hendak mencari dunia, niatnya nang apa? Supaya memberi nafkah wajib anak bini. Nah, jadi kita berusaha tuh berpahala seharian tuh. Ya kah? Kenapa hendak berusaha, hendak mencari nang halal? Berpahala, begawi, bermuka toko. Kenapa jadi hendak berusaha supaya kada mengalihi orang? Kini mah minta-minta, ya kalau. Nah, itu niatnya tuh. Walaupun berusaha, tapi diniatakan sagan kebaikan, maka jadi nilainya pahala. Bilanya kada berusaha ya ngalih kena ya kalau. Lalu kada singgawian nah ngalih jadinya kada berokok minta rokok lawan kawan kena ya kalau maka ada rokok aja. Jadi nang kawan bah kada ada juga nah. Kawan gin masam je tokel 2 hari dah kada berokokan. Jadi ngalih je ya kalau. Jadi niatakan berusaha supaya tadi memberi nafkah anak istri, supaya dapat mencari nang halal, supaya kada meminta-minta, supaya kada mengalihi orang, ya kah? Nah, ada 100 kaja. Nah, 100 pulang. Oh, ini zamannya nih tak. Han mengalihi orang jadinya. Nah, kemudian lagi niat-niat nang bagus dah. Ya, apalagi hendak nukar baju niatakan sagan beribadah berpahala. Hendak nukar sandal niatakan beribadah. Nukar tapih niatakan sagan beribadah. Hendak nukar mobil mun ada duitnya niatakan sagan beribadah. Hendak nukar kendaraan niatnya sagan beribadah. Mbah agan ka masjid, agan ka langgar, ka majelis taklim. Maka apabila niat diniatakan dengan kebaikan, walaupun sekilasnya pindahnya kayak dunia, maka menjadi akhirat mudahannya kita diingatkan ya kalau lah. Nah, jadi apa aja walaupun masalah dunia kita niatakan dengan niat ibadah, maka itu menjadi amal akhirat. Bahkan kayak orang hendak kawin tuh ada niatnya, walaupun bakal kada sembarangan bang. Nah, apa niatnya? Supaya memperbanyak umat Nabi kita Muhammad. Sehajakku kawin supaya menjaga daripada perzinahan. Oh. Jadi berpahala aja toh. Nah. Jelaskah? Nah, sambung pulang kitab tadi lah. Kemudian lagi tertib ialah tidak mendahulukan bagian anggota yang harus dibelakangkan daripada bagian anggota yang didahulukan, harus berurutan. Nah, jadi baudu itu harus baurutan, mulai moha, tangan, ya kalau sebagian kepala, telinga, batis, kada boleh batis berdahulu.
hanyar muha, hanyar tangan, nah kada boleh. Jadi jadi sidin baudu itu harus tertib sesuai dengan ilmu syariat, kada mau kehendak. Nah, cuma pintarnya lah Hasan Husin lah kisah Abah Guru Bahari tah. Hasan Husin nih cucu Rasulullah melihat kai baudu, kai nih baudu. Kurang kan mulai muha dahulu. Ada kai ini mulai tangan. Jadi ujar Hasan Husin salah berarti nih. Ujar bepandirannya berduaan. Ujar kai Rasulullah nih. Nangaran baudu tuh mulai muha pang berdahulu lah aja. Menyindir kai tadi. Rupanya kai tadi, oh iya kah. Nah, lalu kau memperbaiki dengan secara halus. Nah, kada langsung menagur tah. Nah, ini jenang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita sambung kena yaitu tentang pembagian air, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Bismillah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallama walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.